Inggih Aji. Mamitang lugra titiang Aji, mamitang lugra. Napi minab wénten pacang tel wecanan Palungguh Aji? Dados pranagata pisan menika déwék titiangé mangda titiang pedek. Wadya telu makan antian kroda tuasira Sang Nata Ratu. Winang sia Nyai. Saja jegég goban Nyai, alep goban Nyai. Sakéwala sing pesan antes. Nyai dini di puri, sing pesan antes Nyai pianak. Gelah. Nyai manyama ngajak Asia, Nyai paling lén, paling soléh, paling Nyai ditu di Jepang, ayo. Dah pesan Nyai jelapat-jelapat balik ke puri. Iya, dari wau makan. Inggih Aji. Napi iwang titiangé Aji? Umatut sira pawicarakan nira, inggih Ratu Déwagung. Napi minab wénten sisip Ida Yanak majeng ring Palungguh Cokor I Déwa. Eh, Nyai, parekan. Né sangkaning uruk-urukan Nyai, né sangkaning ajah-ajahan Nyai. Pianak gelahé niki winang sia. Sing nyak atung nyak goban ya. Setata nyulik-nyulik sing nyak atung manyama ngajak Asia. Jani, cutet ditu, di Jepang, di Jepang Nyai ngoyong. Paman. Inggih, titiang, titiang, arep titiang. Ngomong, cutet. Atuang ia jani pejah di Jepang. Da pesan bang jelapat-jelapat mai ka puri. Inggih. Wantah sapunika titiang sairing melinggih-melinggih Palungguh Cokor I Déwa. Bibi. Kemudian sing pesan yén merasa ngelah, ngelah sisip, ngelah pelih, semeton ngelah. Sampunang punika panjenengan cutet ngiring Jepang. Umatur kasira Ratu Hyang Mangupati. Wah, nggih. Ratu Déwa. Tiang winang sia Palungguh Cokor I Déwa. Durusang pamargi-pamargi. Urusan pesan tresnan bibi tekén. Umatur sira pawicarakan nira, inggih Ratu Déwagung. Sampunang sumendil, titiang pacang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Umatur sira Raka Makapatih. Inggih. Ratu Diah Winangsia Cokor I Déwa. Malinggih iriki sampunang pisan Palungguh Cokor I Déwa celapat-celapat. Titiang mapamit, titiang mapamit.